name, 'cause him a batty man. No, yuh know, mi nuh really know him. Mi just see clips wid him a cuss people, but mi nuh really know him. Man a waste man, bro. Him man a one likkle clout chaser, batty bwoy, dawg. Man live a Mobay, a one place called Maroon Town, inna one man name, house name Chris. Yuh know Maroon Town. A over deh him live. Mi nah talk him Maroon Town weh Maroon dem deh, 'cause him think dat try mek it like a seh a part weh Maroon dem deh. A Maroon Town weh deh a Mobay, batty bwoy. Yuh cyaan trick wi. A Maroon Town deh Mobay, deh inna Chris big house deh, batty bwoy. Chris deh a foreign and Chris put yuh up, batty bwoy. Yuh cyaan trick wi. Yuh likkle batty man, yuh man a fuck yuh, Shalom. Alright, mi done talk. People, if yuh know a good phone, tap up di screen, 'cause mi mad out here right now. Mi just, hey. Mi mad, mi a mad out. Chat, Blam dem have 10 streaks, guys. Wah wi a do? People nuh haffi shout. Ivan here plan fi tek mi 10 streaks. Guys, wi need dem 10 streaks dem. Yuh see mi, people, a beg, mi a beg inna di night time. Mi want mi get five. Mi want some money. A first a month now, mi haffi pay mi rent. Yuh inna my age group, right? Eh? Yuh inna my age group, like, inna wi 20s, right? Yeah, mi inna mi 20s. I mi nuh fear nothing. I mi nah no pickney. I mi ready fi go out, crash out, anytime. So yuh have a woman? Yuh have a woman, mi a woman. Mi a woman. Mi have woman. Really? Mi nuh must haffi a woman. Yeah. But mi can tell yuh, Ivan, mi tell yuh seh, Ivan, inna life, bro, mi risk it fi mi thing. Fi can deh so, amount a man waan do mi things, him think, Ivan, yuh know seh 90% a people weh mi diss, di man dem know mi inna real life, and real beef a gwaan. Yuh get mi? And dem batty bwoy a come and gwaan like seh man a come talk fi free. Drunk, nobody cyaan send mi go look work, and mi send people go look work. And mi cyaan go work neither, 'cause man waan hold mi fi do mi things. When mi go work now, man hold mi a work and do, and buss mi bloodclaat. When mi go a work, mi cyaan work, mi haffi beg. So unu gi mi money. A unu go nyam out to di mama and gwaan when I get fi nah get nothing. Mi nah beg unu, go nyam out to di mama if unu cyaan gi mi nothing. And who nuh waan buy shirt dem, mi dash dem weh. Mi tell unu already, yuh know, if unu nah buy shirt dem, mi dash dem. Eh, mi sell shirt. What kind a shirt? Some shirt weh seh look, look work, John, mi show dem. Let mi see dem. Dat buy one still. And yuh see dem. Yeah, man. A bare people a get a tek order. So mi nuh waan put out di order dem. Let mi see dem. Mi show dem. Yuh have a website or yuh order through DM? Di website, di link inna bio. Mi like dat one deh. Mi like dat one deh, dat one deh, dat one deh. A pullover and everything. Mi a show yuh some rest a dem. Dat one deh hard. Go look work, John Crow. Hey, a dis a one a Nicki Minaj wear. Nicki Minaj buy, get one a dem one. Like dat one deh too. A bad shirt dem, mi yellow everything did it. Mi sell mi shirt dem, mi come here, dem mek use a mi clothes. Oh man, dem deh look good, Blamaz. Dem deh look good. I mean, mi come a sell merch, 'cause mi haffi mek money out a di John Crow dem weh nuh like mi. Well, fi share mi John Crow dem weh nuh like mi. Mi a come mek use a mi clothes and get music, everything mi a do. Mi a do song. All if a fuckery mi a sing, mi a sing. Music now? I mean, as mi go sing one song and Nicki Minaj a gi mi some voice note to put in deh. And mi throw in deh. A true? I mean, yuh nuh hear, we go look work, John Crow. Weh di bars dem deh? Weh di bars dem deh? Out a everybody when Nicki Minaj go through, a yuh only one have sense. 'Cause rest a dem come back, dem nuh have no sense when Nicki Minaj go. Mi use up everything. Mi want everything. Nicki Minaj all tek picture inna mi shirt when mi a sell. Mi a tek di cloth. Mi a tek everything fi miself. A wah day mi a work. I mean, every bus, so mi get too much, amount a people a buy shirt. Mi mek much thousand out a shirt selling. Right now, big things a come your way now. I mean, mi come mek use a mi. Yuh and her fi go do one song together now. Dat yuh fi tell her seh. Mi a mek use a mi cloth, bro. So mi nuh, she nuh send mi two voice note put inna di song. Memba seh, fi Nicki Minaj a buy mi shirt, dem a put on it. Feel deh? Murder! What a Nicki Minaj a good somebody, bro. Bro, that's why Candy dem get bad mind and dem call up human name. Big stinking crotches, Candy. Bro, Candy dem call up human name, then after him change him out, dem talk bout dem look something. A likkle sell crotches, stinking crotches, Candy. Go nyam out yuh mama and stop call human name. Yuh too bumboclaat bad mind and big pussy blinger. Unu too bad mind, bro. What dem seh now? Dem call up human name bout, oh, a problem people human gift. So what wrong with that if human gift mi? Mi entertain human, human deh a yard, and human rich, and human nah nothing fi do, and human come entertain, come watch mi. She give mi some lion one time too. Dat mi a, Candy coulda wait him turn. Nicki Minaj gift everybody, so only fi dem seh a problem people alone Nicki Minaj gift. Yeah, mi get Nicki Minaj nuh gift Royal Dawg when di man dem buss him bloodclaat. Nicki, eh? Nicki Minaj nuh gift him. Eh? Jesus. So wah mek a my gift unu a problem with? John Crow. Mi seh, mi tell this a John Crow. Mi a old thief. Mi have mi money. If no money nah go on, so mi go thief. And mi go do badness. Or maybe because you're viewing from. Mi seh, mi want work. Eh, mi tell something, mi tell something. Mi a nuh good somebody, mi a criminal and thief. Maybe so unu come here and think mi a good somebody. But nyam out to di mama. Mi a thief and gunman and criminal. Go nyam out to di mama. Mi a nuh friend. Mi a nuh friend. Dem see a connection, so maybe that's where everybody hate. Dem nuh just, yeah, let mi tell yuh, yuh have some people when Nicki Minaj, alright, let mi tell yuh, yuh have some people weh she gift, And she give dem one time and she nuh really look back. And yuh have some people weh she give, and when she constantly stay wid dem and give dem and be pon dem page and go live wid dem, then dat show seh she like yuh, like she like yuh, like yuh, like how she did stay wid Brit. She used to walk around and give she bad and me, Derek, but she used to just always stick pon Brit live and Brit used to get her gift. And a di same thing mi seh happen to yuh. So dat mean seh she like yuh, but di rest of people dem she just waan give dem. Yeah. So weh dem a bad mind for, eh? I just Woy. But dem Mi have some shirt weh seh, "Woy, to nuh too bad mind." Let mi tell yuh something, Ivany. People, what unu fi do? Unu order shirt dem and put di color weh unu like. So, yuh see, every day, every day dem inna problem, and every week. Yeah, then, maybe dem just have one toxic relationship. Yeah, I nuh lie, probably a nuh prank still. But yuh are wid Jaden now. Yeah, but when him come live, him have him views dem same way, so him good. A just him fi talk come back live regular, so him nuh haffi deh do dem prank deh. Oh, so him nuh come live regular? 'Cause mi a never hear, no, mi nuh do TikTok like dat, yuh know. Him man nah come live every day. Him man, if him just come live every day and come cuss and go along bad, him go go back, him go stay viral. But him nuh haffi deh do dem fuckery prank deh. Maybe him stress out bout him break up. Before him man and Fabian a ting, actually him ain't live nowhere still, mek him ain't a go live still. Yeah, yeah. Yeah. Everybody send a rose. Everybody send a rose. Why? People catch a spade. 2,500 a unu deh, and unu can't send 25 rose. 2,500, what this people here? Everybody send a rose. All who inna watchlist, send a rose. If yuh inna watchlist, send a rose. Yay, if yuh inna watchlist, send a rose. Yay. If yuh inna watchlist, send a rose. Catch a speed, 25 rose, 25 rose, quick, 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 quick. Jesus. All right, 25 watchlist people now over here. The rest of dem watchlist. No. 25 people over here weh nuh watchlist. Come on, chat, work together. People, shoot pon di speed. Shoot pon di speed.